Ya ndai bau ngu gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng htunghking hta grai manu dan ai, grai manu shadan ai, numbawn numla i, hkawhkam shayi la timung ndai bau lawm ra, i, bau ngu gaw anhte htunghking hta madang tsaw ai, manu shadan ai bau re, rai timung ya dai ni, wenyi makam masham lam hta e, anhte a kahpu kawa, wenyi a sutdu rai sai, anhte a ndai Sara Ladoi gaw wenyi a sutdu rai nga, anhte Lahpai buga hku hpe e, Karai Kasang a mungga hpe wa du sharin ya hte maren, ya dai ni ndai Lahpai mare hku nna ndai bau jaw ai gaw, ya hpang e mung, ndai anhte wenyi lam hta loi mi ning ra wa ai rai timung, ndai bau bai dum nna, anhte hpe matut let wa jasu sharawt rit, ngu ai lachyum mung re da. Dai re ai majaw, ya ndai kawa kasha chyoi pra ai wenyi masum rai timung, langai sha masum lang dum nna, anhte a kahpu kawa sara kaba hpe ap ya na re. Chyeju hpa sai, matut na e, anhte hpe masum ning du hkra, anhte hpe i,